Hello guys, lamsoka ni tinni katal vlog ko. Ang tabo kisa bazar thangnani heju gaja. Ang bazar tampai. Ang nongno share khainai. Naitung dani vlog no first to last payasa. Tabo kungka khograna bazar thangnani. Ang bobo hai dire sungjak nongno phunuknai tabo. Hi dress. Abo new dress ya, onek kesam sih. Paidi. Hai sok pajak bazar busuk tini berukom lama obrot khajane bakle buru joto phaimaya berukom hai sok pajak tabung kai di dukan no wah wah pokoknya cukup bener melablinya ঠিক দিও নষ্ট Tabuk kosmetik dukan no phaijak tan lajak no naigra no emni to nangmani made ingke kabang manangbo hani made ro mungsa korikha je tongmani mamma no joto hoi paikha angbo mungsa siang kai honai rok ani shib ani bo siliya mamma ni bo siliya joto ekloge hoi paikha tabuk hingke bengo hapai jak kisa rangjana renami hingke ini asuk bengo berupang ya berukom Bro, kita taruh hujan deh. Antakan sama sebelum itu. পুজোর মাল ঢুকছে না কোনো পুরান মাল अवेलेबल খালি বেরেছে পুরান বেশি গেঞ্জা বলে বেতাল মাল নষ্ট হয় বেশি কত মাল দিতে হবে আমি যে মাল দিয়ে রাখছি আর কালো দিনে আন কালা থেকে তো এটা সুন্দর কালা হলে তো ময়লা হবে আমি বুঝি বসে এই বলো বিকেশ কই কোনটা এই লাল দেখাই লাল অনেক দিন পরে না খবর মানে আইতে কলেজ কোনো মানে মালাইয়া তার সার মাসে মালাই চ্যানেল তো Kolita somate hanya bonobo support khadi like khadi comment khadi bini channel nobo saguti bane kari bazani phai sok paikha dabo phai sok paikha matro na rest khailia bichis namai matungkha ani baki bichi lamani
dukano bolte burung sawela mane bak dukano tei tongphaijak tika matur no rest khaya jati dress ro change khaya jati bithi swnamui tongo ang tabok bithi tokui paikha take budul khe durnai gira khe makhainai totra jakkhe oni olokhai bithi bo busu sakha onek chawi nai suka kisabo sori komai ang tongkha ani obo simi chanai aro obo last chanai obo chai komai ang kai doctor o thangchinai aro Agartala busi kwbang naidi hani muluni banda mai songni naio tabo hot chung romaya tabole chung sinai Ready tuk box hai rekha ani tuk nai thungman nei di wah hit jajak hoisung khata bole bukha dal marung wah bro-broni temat maro kare ti philono mereka hoisung khana di ang Delhi wongne banda mai sungmani waisa ba hai ka homjung maya kho ani bisa hingke expert ho gam ke muchung na ronggo ba tama bo tubi re phayo juta kiji rok juta kocho rok drum kiji rok tama samprok rok tama rok wog ni ingo tungo bupha abono bor phai Birat doinan top maile chou si om tijin joko mai mungi tung khata bokhai ar bisi nanglak kutukhang kaino mung payo tini waisa taratari mai mungkha hospital ni bagai angkai cameraman ani bisa ke cooking man wow isuk tu garma tuk sakai 2 din khaina chapayo dino 3 bar khiye rkhai 6 bar charmango sutuksa kha tabole tini bazaro thangmani chudu cosmetic ni madingkai foundation kaisa twijak Lakme ni aboni dam hingkai 190 190 taka hingke lipstick kaisa lipstick abo hingkai 120 taka mariko eyeliner kaisa twijak aro eyeliner hingkai Lakme ni aboni red busu sungkhamo amoni red irisonai abangka 150 maroko emne asuk bazar bo gamkhe guri mayang sore hamyane bagai aro labar 2ta tui phaijak aro hingkai dress 2ta lajak abokai kurti set gamkhe nukjakya horni bagai angolo next vlog o chumui phunuknai ang hingka naithokjak jo dress no 460 rupees matoko abo hingkai black color naira design ni bumung hingkai
abo bangau nek naitho jaka abo khai 640 rupees tabo hingkai chumui rok phunuk malia nongno next vlog ang chumui phunuk nai ani aro order rojak dress bo tongo ekloge khe ang nongno kaisa ko phunuk nai dinini vlog asuk nongkha next vlog o nokbai manlai sinai jotono hambai hor kaham.